Mało kto wie, że można pozbyć się kaca w zaledwie minutę. Zobaczcie, dziś podzielę się z Wami prostym sposobem, który postawi każdego na nogi dosłownie w 60 sekund. Czyli w ciągu minuty będziecie jak nowonarodzeni, bez kaca, bez bólu głowy. Dzięki tej metodzie Niemcy nigdy nie mają kaca. Ten sposób zawsze działa, zawsze pomaga. Nie wiem, jak wcześniej mogłem bez niego żyć. Bo często jest tak, że bawimy się na imprezie przez całą noc, a następnego dnia rano czeka nas niespodzianka. Trzeba iść do pracy. I żeby od razu stanąć na nogi, trzeba rano wypić taki napój. Zobaczcie, najpierw bierzemy pół szklanki zwykłej wody, najlepiej ciepłej, około 40 stopni. Dodajemy tam pół łyżeczki soli, pół łyżeczki cukru i pół łyżeczki soku z cytryny. Teraz trzeba to dobrze wymieszać. Wypijamy wszystko jednym haustem i gotowe. Jesteście jak nowonarodzeni. Metoda sprawdzona, korzystajcie. A gdybyście mnie już obserwowali, to byście dawno o tym wiedzieli.